Thank you so much. Thank you so much, my people, for joining me today. One of the reasons why I dropped these two music, Cutdɛ Duŋ Kuɔth and The Voice. Kuakɛ kam yɛ kɛ ɣöö ɛn music is not just about telling the story. Music is not just about telling the story. It's not just about talking anyhow. Music is about telling our truthful pain. Ɛ la rik tin kɔn in jɛ kɔn banɛ kɛ yik lar rɛy music kä. Ɛ jɛn ɛ nhiam ɛ kam yɛ Cutdɛ Duŋ Kuɔth, ci rɛwdɛ cɛ ben ɛ jɔw kiɛ The Voice. The Voice tell our story. Kɛ ɣöö kɔn ni mëë ci ri kɔn cikɛ tuɔɔk canɛ wä bit kä. Ca thɛ jɔw mi ruac. Kua̱r kɔn diaal dual kɛ kɛ ɣöö bikɛ ruac, kɛ ɣöö mi ci raan ruac ba raan muk ba raan käp. Ca kuäran di ca yiɛn ni ri ŋuan jakä yian kä canɛ wä rɛy lieth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lia̱a̱ mi kän kɔn ɛ nɛn ɛn ɣöö bɛ ben kiɛ mi canɛ nɛn ɛn ɣöö bɛ ben kä diɛw ɛ jɛ. Ɛn loyalty test ɛn la̱t kɛ kä wuni Nuäri tin te kɛɛl kɛ kumɛ. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ bä kɛ ɣöö dee raan cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ciɛ mani. So luɔc kɛ kɔn nak kɛ kɔn openly kä thilɛ ram mi ruac. This is not a political campaign. Go̱rɔ ba la jiɛ gɔaa. But it is about what happened. Tin diaal in ci tuɔɔk. The broken voices. We have to find our broken voices. Banɛ rɔɔdan jek di, kɔn nɛy ti cuc, kɔn nɛy ti ca riaw, kɔn nɛy ti ca tiam, banɛ ŋu lɛl. Banɛ jɔwdan banɛ go̱r. Jɔw mi bi kɔn mat, jɔw mi bi kɔn no̱o̱ŋ kɛɛl. That is what today message is about. Ɛ jɛn ɛn jak tuɔɔr mɛ kɛ bi tuɔɔk. Tëë mi go̱rä ba lat yɛ mɛ nhiam. Silence hurts. Raan mi ti bit kä riɔrɛ ji̱, moc ji̱ gua̱r, nyuɔ̱thɛ ji̱. Raan mi ti bit kä tiamɛ ji̱, riawɛ ji̱, nyuɔ̱nɛ ji̱. Ca nɛn cäŋ ɛmɛ ci mar mi ci yiëëdɛ jiɛn kɛ pay diɔ̱k. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣä kɛ ɣöö dee luny kä music. Ni ɣöö Facebook la ta̱a̱ thi̱n kɛ run diaal cɛ nyan ni ɛ Nuäri tin la war mi a Nuäri ca kɛ nyɔt. Riɛk Macar nyuat jɛ ta̱a̱n kä Jubɛ. Cu post ni ŋän ŋot, yani, cɛ jiɛn kä Jubɛ, yɛ post ni duŋ maar and all that. So, ɛ nyɔŋ ni loc thi̱n in Jubɛ, ɛn lia̱a̱ bumɛ ɛlɔ̱ŋ is not easy. So, ɛn ɣöö banɛ jɔwdan banɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ di̱i̱t di. Ɛ jɛn ɛn di̱i̱t ni jɛn. Kɛ ɣöö canɛ pɛn kä trauma, canɛ pɛn kä intimidation, canɛ pɛn kä hiding because of fear, kɛ ɣöö system puɔ̱nydɛ lätdɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn diaal destroy. So it almost happened to me too. Cɛ tuɔɔk kɛ lia̱a̱ maar kɛ tuɔɔk bä kɛ ɣöö caŋä pen, caŋä dee pen jiɛn kä Jubɛ. So nɔmɔni, something very serious. But the good thing is cɛ jiɛn cɛ bɛ raar, ŋän South Sudanese, of course. Kɛ kɔn diaal South Sudanese. Music gɔaa kɛ ɣöö derɛ kɔn nɔŋ kɛ. Music gɔaa kɛ ɣöö derɛ kɔn mat. As a community, as a country, music derɛ kɔn mat. Ɛn mɛmɛ tuɔɔrɛ lɛl mɛmɛ cuali The Voice. Kiɛ cuali jɔw, jɔw kualɛ jalɛ. Ɛ jɔw tuarädɛ. Ɛ jɔw rikni tin kɔn jäŋä. Ɛ jɔw rikni tin jäk ciɛ mari. Jɔw rikni tin jäk gaan mari. Ɛ jɔw cucä. Ɛ jɔw luɔl. Ɛ canɛ te rɛy luɔl mi di̱i̱t. Ɛ kuɛ tuɔk ni kɛ tuk runa mɛn mi ciɛn tam. Especially tëë diaal ɛ bä mi tuɔk pay kɛ pay rɛw wä pay diɔk cɛ jiɛk lɔŋ. Kä ŋot kɛ tuɔk kɛn Fangak kɛ thi̱n kiɛ Gawär kɛn thi̱n. Te Lɔw thi̱n, te Bentiu te kɛ thi̱n, te kɔn thi̱n kɔn Jikäny. Wen ni jiɛk kɛ kɔn diaal. Thilɛ tuŋ mi gɔaa. Ɛn di̱i̱t ɛ danɛ cä kulɛ cak nɛ cä rɔ kul ben thiec cäŋ kä dɔ̱ŋ derɛ gul a jɛn time dɛn tëë di̱t ni gɔr ni. La wee ɛŋu mi lɛ ŋot kä gɔɔy jiɛk diaal tin lat kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛlɛ ŋu, ɛlɛ ŋu, ɛŋu mi ci duɔth kan guer kä gɔɔy diaal tin ci Kuoth kä kam kɔn. Garɛ tanɛ baŋ ɛn tɛmɛ guɔlɛ ni wi̱dɛ piny kä ɣöö bɛ rɔ lɛ nyɔk kɛ jiɛk. Oh ha, oh ha. Cua guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ gul a jɛn time. But time ɛ dan bä cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi bɛc ɛ ɣöö cuɔc kä kɔn cɛ rɔ käp cuɔ̱ŋ. I'm playing it. Cu jɛ ŋak. So ɛn riɛmdan lony lony kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ rɔ käp cuɔ̱ŋ. La ciɛ bi yiëë kɔn wä ha̱a̱y mɛ ci a ɣöö tekɛ peace ɔ kɛnɛ kumɛ. Lakin bi wä jɔɔny ni jɛn ɛn ɣöö ɛn mɛ nan ɛn ci yiëë nɛy ti kɔn yiëëkiɛn wä ha̱a̱y kɛ kɛ nɛy ti kɔn ya mal thanyɛ kɛn kɛ nɛn tek wi̱i̱ kɔmni. Kä nɛy ti kɔn kul te jɔk. Nɛy ti wäthi kua ko̱ri lɛ tɛr. La wä loc ni kɛn kä ti bɛc bɛc nyɔ. Go̱o̱r kɛ kɛ kumɛ nak kɛ lɛl kɛ kɛ di̱t ti kä cuc kɛ näk buɔth kɛ kä ca yuk jek bɔ. Kä ca yuk jek bɔ. Yani ti la kɔn wa pen kä cuc mi di̱t as a community. So the voice ruac ɛlɔ̱ŋ kä ti ŋuan. Cä Blood of the Brave ca dee release la riɛm nɛni ti wäth. Di̱t mɔn ruacɛ kɛ kui̱ mar kɛ nɛy tin diaal in ci li̱w tin buɔ̱m buɔ̱m nɛ kɔn diaal in ci riaw. Ca dee release cäŋɛ kɛ dee 20, but ca ben decide nɔ bɛ release ni the voice. Kɛ ca jɛ kɛ nɔ mi wa Blood of the Brave kiɛ riɛm nɛn tin gueth wa jɛ release. Kä ca na kam cu dee duŋ Kuɔth ca guic. Ci na rɔ̱diɛn bi luäŋ kɛ jiɛc kɛ di̱t ti thiak thiak kɛn da̱r. Cɛ wa lɛl a wänɛ di̱t ɛmɛ kɛ tëëkɛ story mi bɛc, lakin ca kit ala wä go̱r duɔ̱ɔ̱m mi bä kulɛ luny tëëkɛ jɛ kiɛ bä rɔ kulɛ bum kɛ jɛ nyɔk. Kɛ ci lia̱a̱ maar cɛ ŋä dee riaw rɛy cäri rɛy kä tin kɔn in kual guic dee kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ala wä cɛ melody dee cɛ tiam kiɛ jɔw in la kit kɛ ŋä cɛ tiam. But I thank God kɛ cɛ ben raar nyɔk. Your voice matters too. Yɛn ciɛ mari jiöthkun gua wä bikɛ ben raar ba kɛ no̱o̱ŋ raar mi ca kɛ no̱o̱ŋ raar kuar kɔn ba wä ni nɔ bä kɛ no̱o̱ŋ raar ɛn fanan ciɛ ŋän kuäär. Kä mɔ Kuoth ɔ ja kuäär kä bɛ cu gua bia ŋa̱c bä wä nɔ bi tɛkdun bä gua lɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So cualɛ yɛn diaal yɛn my fans. Kɛ bia dit nan cuali the voice bia share. Tëë kä YouTube ca video de ca kam raar. Kɛn ni wä kä view ti ŋuan cɛ rɔ mi budɛ wala la 4000. So I've been away for many years. Tämɛ gui yɛn kɛ yɛn 327 kɛ 330. So wiaa kä YouTube guic jɛ jɛ share it. Jakä jɛ kä nɛy ti kɔn nhɔakɛ Key-Deng Music, nɛy ti nhɔakɛ lät kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ nɛy ti nhɔakɛ ruacnikä. Cu jɛ kä nɛn ram mi nyiir ŋä ɛn ni mi ram mi ŋäc ji̱ pic ɛn nɔ ja ci thia̱k ni kɔ bɛ ŋä nhɔk. Kiɛ ja ci thia̱k ni kɔ bɛ car bɛ gɛr kä tin kɔn in car kui̱dä kɔ ca wä raan. Go̱r bi li̱w lät di ni nɛy ti kɔn tin nhɔk ji̱ kä kɛn nɛy ti kɔn in ŋäc ji̱ ɛn ɣöö mɛn cia rum ciɛ mi bi ɛ naŋ li̱th. Then bikɛ lät kɛ nɛy tɔ ba ram mi car ɣöö derɛ yiëëdu derɛ riaw. Kä ji̱ nɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bi gaatku bikɛ luäk bi guul läni, gaat guul läni, gaat waydu, gaat näärku, community du kɛ wecdu bi rialikä. La gua bi rɔ naan kɛ ram mi ciɛ nɔ. So ɛni ruacɛ bä speak up. Let's share our messages. Kɛ ɛn message ni kɔn mɔ kɔn kɛ ja wä kɛ rɛy ɣɔaa. Banɛ jiɔth kɔn liŋ, banɛ buɔ̱m. Canɛ thil jɔw mi no̱o̱ŋ kɔn kɛɛl, thil ram mi rol kɔn. Ɣän ni wanɛ jɛ kɛ jɛn puɔth ci Kuoth lɛ ŋunɛ kɛ jal bä ti thin wä rɛ kä Ethiopia. Banɛ canɛ ben kɛɛl, ci kɔn bä kɛɛl to create a distraction. No, we come together to create unity and to create a way for us. Kɛ denɛ tekɛ progressive voice, kɛ denɛ tekɛ progressive future kɛɛl. Kɛ carä dɔ̱ŋ cɛ community dan cɛ dee luɔ̱ŋ. Lakin caru kɛ car ŋak, kɛ car nyiŋu, kɛ car gatdä ŋak, dee mi canɛ kɛ rol. Yes, banɛ te duɔ̱m mi guam banɛ jek. So share this message. Tag someone you know. Mi nhɔk thuɔk ci ma ji̱ ka̱ny, jäŋni kä kɛ. And mi ti kä Addis, meet me in person next week. Jiäkni kä canɛ lat ni ti gɔw. So ɛn tuɔɔr mɛni nɛy ti kɔn lät jɛ tin latdɛ kɛɛl kɛ kɛ nɛy ti cuali Piɛth ni Kɛɛl Media. Waŋdun kɔn mi ji̱ raan waŋdun kɔn, ji̱ raan waŋ wec, ji̱ raan ji̱n waŋ wec kiɛ bi la waŋ dhuaar. Luɔt waŋdun kɔn nɔmɔ, di la waŋ dhuaarun, di la waŋ muɔɔr, di la waŋ guur, waŋ guɔ̱ɔ̱r iko, di la waŋ thok duëlun. Kä mi cop kä level of the country South Sudan, di la waŋ wec South Sudan. Di ri South Sudan, di ri lät kä, you can help the country. So Piɛth ni Kɛɛl, jɛn ni can pi̱th kɛɛl. Ni waŋdun kɔn, waŋ nak, waŋ wec. So cakɔ ben kɛɛl lä nɛy kɛɛl ɛ team dit, bakɔ wä kä Ethiopia. Ɛn Piɛth ni Kɛɛl te kɛn kɛ team dit, but ɛn team nan ci kɛn decide ni wä bä jal kɛɛl kɛ jɛ, ɛ wun mi cɔal Gai Ruɔ ma ŋuɛt, kɛn wun mi cɔal Lul Kɔŋ. Kɛn it kɔn bakɔ nyuur kä Addis kɛ the 27. So te kɛn kɛ team bä kä Addis mi te on the ground. Mi ti kä Addis, kɔk ticket on time, nɛy ti kɔn go̱r kɛ nɛy ti 300. Kur diɔk rɔ. Message mi gua mi ca share kɛ nɛy ti kur diɔk. Bi kɛn ɔ kam. Ram kɛl mi tëëk mäni ti kuɔr. Message bɛ wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So rɔŋɛ, cikɛ nɛy ti tɔt, kɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn ni ɔ ticket ni kui̱ kɛn. So try to get your ticket on time. Fanani tin bi ben. Mɔ fanan ben cɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ cɛ bi tuar. Kɛ ɣän cɛn a tuar a cɛ math. La kɛn Kuoth mɛ moc kɛ diet cɛ yɔ̱ŋ kɛn mɛ tuɔk rɛy tɛkɛ di ni mɛ kua tuar tok mɛ ni mi cɛ wal. So make sure yɛn gaat mari tin bä tuar kɛ yɛ kɛɛl. Biakɛ kɛ ŋi̱th ti gɔw bia ran bek kɛ wi̱dɛ mi gɔaa kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba ji̱ ben nɛn ciɛ mɔɔri. Bi music mi gɔaa bi ben kiɛt nɛy ti kɔn bä kɔn mɛn tuɔɔk kɛ nɛy ti luɔth kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö cɔl kɔn kɛ VIP, ɛ VIP concert kɛ nɛy ti luɔth kɛ rɔ kɛ nɛy ti kuar kɛ nɛy ti ruëëc kɛ nɛy ti thiɛɛk rɔɔdiɛn rɛy community kɛ nɛy ti lat kɛ nɛy ti gɔw kɛ nɛy ti gua̱n nath kɛ nɛy ti man nath kɛ nɛy ti gaat nath ti thuɔɔk. So bi ben cuk rɔ gua bi ben tuar ba ji̱ nɛn. Mi nhɔk Kuoth bä kɛ buɔ̱m Kuoth ŋuɔk kɔn tekɛ time dee kɔn tekɛ recording dee kɔn dit kam raar dee kɔn video ni shoot kɛ ta̱a̱ kɛ company mi lät video ni, Wang Boy Films kä Kampala. So we will shoot videos bä kɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. When I get to Kampala, we upload them on YouTube. Cia quality nan in tekɛ video nan cia nɛn, quality mi gua lɔŋ. So ɛni, the brave don't stay silent. Ala nɛy ti wäth ci kɛn a bit ci kɛn a te bit kä la ruackɛ. Lakin duɔ̱ɔ̱p kɔ ko̱r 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 ni ciaŋ. Go̱o̱r ɣöö banɛ ta̱a̱dɛ guic kä mi banɛ ŋuɔ̱t ɛ ko̱r ko̱r banɛ wä rɛy ko̱r kɛ dup ti gɔw ti banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛnɛ kɛ rialikä bika ti ba kɔn kän. The broken don't stay barren. Nɛy ti ca nyuɔ̱th kiɛ nɛy ti ca nyuɔ̱th ci kɛn ɛ te piny ɛ ca kɛ kun. Ci kɛn te rɛy kɔakni. La tëëni kɛ car mi bikɛ no̱o̱ŋ raar nyɔk ɛ bikɛ jakä bikɛ tëk. Rɛy tëk mi car kɛn ɛ pi̱c ɛn ɔ bikɛ gɔw. If you got a story mi jek ruɔn ɔ ji̱ ram pɛl pɛl, jek ruɔn ɔ tëk mi di̱i̱t lar, tëk lär mi di̱i̱t lar. Ɔnɛ ɛn ɔ bi lar na through these tours ti jal ti kiɛ cɔwn ti wath thi̱n ti̱ni mi ti kä Uganda. Ci jek ruɔn ɔ ji̱n kuäär kiɛ jek ruɔn ji̱ ram mi dee na ruac, jek ruɔn ti car mi gɔaa mi te rɛydu bɛ raar bi bä ruac kɛ nɛ kɔn. Let's create a better South Sudan. Let's create a better Ethiopia. Let's create a better Gambela. Canɛ South Sudan canɛ rialikä kiɛ canɛ jakä dhɔr mi gɔaa kɛ kui̱ gaan kɔn. Kɛ bi gaat kɔn bikɛ tek rɛy rɛy kä kɔn banɛ tek rɛy rɛy. Okay. Ethiopia nɛy kɔn la bi na yieth ŋu te cuɔ̱ŋ ba go̱r kɛ dɔmac. Tɔtɔ cɛn kɛ nhɔk. I don't like them. So wanɛ kɛ dup ti gɔw. Guamɛ ti dɔŋ thin, guamɛ ti gat thin, ca gua ba ko̱r ba kɛ ter thin. Wuni ni wala wä kɛ ko̱r ɛnan. Ci na te ko̱r ni mi ci ko̱r tuɔk rɛy wec malic. Lakin ko̱r la wa tɛr kɛ nan ɛn ɔ bi na jɛn ba ko̱r ba nɔŋ rɛy wec. I don't like that. So jaŋ ni kä Gambela gua kiɛ jaŋ ni Ethiopia kä gua.